Халӗ хула ҫыннисем те, ялта тӗпленнисем те тавралӑха хӑтлӑрах тӑвас ыйтӑва хӑйсемех татса пама пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хулари лапамсене тирпей-илем кӗртессипе сасӑлав ирттерчӗҫ. Ҫӗмӗрлесем халӑх йышлӑ пухӑнакан икӗ лапама палӑртнӑ. Пӗри Речнов ячӗллӗ тӳрем, тепри Камчатка текен микрорайонти культурӑпа кану скверӗ. Наци проекчӗн «Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ» программипе кӑҫал асӑннӑ ӗҫсем валли Ҫӗмӗрлене 13 миллион тенкӗ яхӑн укҫа килмелле. Анчах вӑл икӗ лапама харӑсах юсама ҫитеймест. Ҫавӑнпа хула ҫыннисен вӗсенчен пӗрне суйламалла. Сасӑлавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ интернет уҫлӑхӗнче иртнӗ. Икӗ лапам та пӗрешкел пекех сасӑ пухнӑ. Уйрӑмлӑхӗ пурӗ те пӗр-икӗ сасӑ пулнӑ. Вара хула ертӳлӗхӗ халӑха пуҫтарса канашлама шутланӑ. Тӗлпулӑва 100 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Кунта вара Речнов ячӗллӗ тӳрем мала тухнӑ, уншӑн 92 ҫын алӑ ҫӗкленӗ. Хулара пурӑнакансен шухӑшӗпе ертӳлӗх сӑмахсӑрах килӗшнӗ. Пӗрремӗшӗнчен ку лапам Ҫӗмӗрле варринчи тӗп вырӑнсенчен пӗри. Тепӗр енчен Александр Тимофеевич Речнова халӑх ырӑпа астуса пурӑнни тата сума суни. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче 15 ҫул ытла хула ертӳҫинче ӗҫленӗ. Хӑй те Ҫӗмӗрле урамӗсемпе кану вырӑнӗсем илемлӗ те хӑтлӑ пулччӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ. Речнов ячӗллӗ тӳреме хӑтлӑх кӗртмелли проект хатӗр ӗнтӗ. Ӑна специалистсем те, халӑх та ырланӑ. Халӗ аукцион ирттерсе ӗҫе пурнӑҫлакана палӑртмалла. Ҫуркунне ҫанӑ тавӑрса тар тӑкма пуҫламалла. Хула администрацийӗнчи тӳре-шара Камчатка микрорайон пирки те манса каймӗ. Унти сквера тирпей-илем кӗртес тӗллевпе муниципалитет программисенче укҫа-тенкӗ тупма шантараҫҫӗ. Юсамалли, хӑтлӑх кӗртмелли вырӑнсем вара Ҫӗмӗрлере тата та туллиех-ха. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.